Pensé que el amor era un secreto que uno guarda como una herida abierta, hasta que una noche de ron barato en las tabernas de Cádiz me hizo vomitar no solo el alcohol, sino mi alma entera. Le dije a Álvaro, mi jefe implacable, que lo amaba con la ferocidad de un mar en tormenta, y en ese instante, el mundo se partió como una ola contra las murallas de la ciudad. No fue un beso robado ni una caricia prohibida, fue una confesión cruda, ebria, que lo dejó paralizado, y a mí, expuesto como un náufrago en la playa de la Caleta. Me llamo Víctor, tengo 32 años, y vivo en esta Cádiz eterna, donde el viento del Atlántico arrastra secretos como arena fina. Trabajo en una pequeña agencia de marketing en el casco antiguo, un agujero de oficinas apretujadas entre fachadas blanqueadas y el olor a fritura de churros. Álvaro es el dueño, un madrileño de 45 que llegó aquí huyendo de algo que nunca menciona, con esa frialdad que congela el aire a su alrededor. Alto, de hombros anchos y ojos grises como el cielo antes de la lluvia, viste trajes que parecen armaduras, y su voz, cuando da órdenes, es un látigo seco que deja marcas invisibles. Yo era su asistente, el que organizaba sus reuniones con clientes pesados, el que preparaba los informes hasta la medianoche mientras él fumaba en la terraza mirando al mar. Al principio, lo odié por su distancia, llegaba a las 9, revisaba todo con un gesto de desdén, y se iba sin un buenos días que no sonara a formalidad. Pero odio y deseo caminan de la mano en mí, como las calles empedradas que serpentean hacia el puerto. Empecé a notarlo en las pausas para el café, como sus dedos rozaban la taza, como su risa rara, cuando salía, era como un trueno lejano. Era gay, lo sabía desde el primer día que lo vi rechazar a la recepcionista con una cortesía gélida. Y yo, con mi vida de soltero en un piso compartido con un roommate que ni siquiera pregunta por mis noches, me encontré fantaseando con romper esa coraza. La familia no ayudaba. Mi madre, en un pueblo cerca de Jerez, me llama cada domingo para recordarme que a tu edad ya debería tener una novia decente, y mi padre, con su bigote canoso y su cerveza en mano, asiente sin mirar. En Cádiz, la homofobia no grita en las plazas, susurra en las miradas de los vecinos, en los chistes de los bares sobre maricones que bailan en el carnaval. Yo la tragaba como el salitre del aire, porque ¿qué alternativa tenía? Álvaro era mi refugio y mi cárcel, lo veía todos los días, lo admiraba en silencio, y al final del turno, volvía a mi habitación con el eco de su perfume en la nariz. Aquella noche, el equipo había cerrado un contrato grande con un hotel en la Costa de la Luz. Celebración obligatoria en el Garum, un bar en la calle Plocia donde el vino fluye como el Guadalquivir en crecida. Yo bebí más de la cuenta, ron con cola que quemaba la garganta y aflojaba la lengua. Álvaro estaba allí, inusual en él, con una copa de Rioja en la mano, riendo con los diseñadores. Lo vi desde la barra, su perfil recortado contra las luces tenues, y algo se rompió en mí. Me acerqué, tambaleante, y antes de pensarlo, le susurré al oído: Álvaro, te quiero. No como a un jefe, sino como a un hombre que me hace arder por dentro. El bar se desvaneció, solo quedó su rostro, pálido bajo la lámpara, y sus ojos que se endurecieron como el acero. No gritó, no me empujó. Solo se apartó despacio, murmuró un «estás borracho, Víctor» y se fue, dejando la copa a medio beber. Yo me quedé allí, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, y el mundo girando no por el alcohol, sino por la verdad que acababa de soltar. Al día siguiente, en la oficina, actuó como si nada: «Buenos días, revisa el presupuesto». Pero yo veía el abismo en su silencio, y en el mío, el peso de lo irreversible. Los días siguientes fueron un limbo. Trabajaba con la cabeza baja, evitando sus ojos, pero el deseo no se evaporaba, se pudría, infectando cada correo que le enviaba, cada junta donde su voz me rozaba como una caricia negada. Empecé a llegar tarde, a excusarme con resacas inventadas, porque ¿cómo mirarlo sin desmoronarme? Él, por su parte, se volvió más frío, reuniones que duraban segundos, órdenes por email en lugar de cara a cara. Cádiz, con su sol implacable, parecía burlarse de mí, las parejas en el paseo marítimo tomados de la mano, los murales del carnaval con disfraces andróginos que gritaban libertad que yo no tenía. Una tarde, solo en la oficina, encontré su chaqueta olvidada en el perchero. La acerqué a mi cara, inhalando ese olor a tabaco y mar, y lloré por primera vez en años. No por vergüenza, sino por la soledad que siempre había sido mi compañera, amplificada ahora por este amor imposible. Álvaro no era solo un jefe, era el espejo de lo que yo anhelaba ser: fuerte, intocable, pero con grietas que solo yo intuía.
Y en esa grieta, había metido mi verdad, como una astilla que duele al menor roce. El de Nenén crecía como la marea alta. En casa, mi roommate, un pescador gaditano llamado Paco, notaba mi humor negro y bromeaba: «Venga, Víctor, ¿qué te pasa? ¿Te ha dejado el novio?». Yo reía, pero por dentro sangraba. Las noches las pasaba caminando por la playa de la Victoria, con las olas lamiendo mis pies, imaginando cómo sería si él me hubiera correspondido, besos salados bajo las estrellas, manos entrelazadas en las callejuelas ocultas. Pero la realidad era más cruda, un jefe que me evitaba, una ciudad que toleraba pero no abrazaba, y yo, atrapado en el medio, ahogándome en silencio. Hasta que el silencio se rompió de nuevo, no por mí, sino por un error que no vi venir. El error llegó en forma de un email mal enviado, uno de esos descuidos que en una oficina pequeña se convierten en bombas de relojería. Era viernes por la tarde, el calor de Cádiz pegajoso como melaza, y yo redactaba un informe sobre la campaña del hotel. En el borrador, entre números y gráficos, incluí una nota personal: «Álvaro, si me miras así otra vez, no respondo de mí. Tu frialdad me mata». Era un desahogo, un archivo temporal que olvidé borrar antes de adjuntarlo al email final. Lo envié sin revisar, exhausto, y me fui a casa pensando en nada. El sábado amaneció con tormenta, rara en esta costa, y mi teléfono vibró con un mensaje suyo: «Oficina». Ahora. El corazón me dio un vuelco. Corrí bajo la lluvia, el empedrado resbaladizo como mis certezas, y llegué empapado a la puerta entreabierta. Álvaro estaba de pie junto a la ventana, el informe impreso en su mano, arrugado como mi dignidad. «Siéntate», dijo, y su voz era un filo que cortaba el aire húmedo. No grité, no supliqué. Solo me senté, gotas cayendo de mi pelo al suelo, y esperé el veredicto. Él caminó despacio, dejando el papel sobre la mesa como una sentencia. «Víctor, esto no es profesional. Ni siquiera es decente». Sus palabras eran hielo, pero vi el temblor en su mandíbula, la forma en que evitaba mis ojos. «¿Qué esperas de mí? ¿Que te diga que lo siento? ¿Que te dé lo que no puedo?». Le conté todo entonces, no por ebriedad, sino por la lluvia que limpiaba el mundo afuera y ensuciaba el mío adentro. Hablé de mi infancia en Jerez, de los golpes disimulados de mi padre cuando me pillaba mirando a los chicos en el río, de las noches en Cádiz solo, buscando en apps efímeras lo que él representaba: estabilidad, deseo, un amor que no doliera. «No te pido nada, Álvaro. Solo no me odies». Él escuchó, inmóvil, y por un segundo pensé que el muro se agrietaba. Pero luego dijo: «Esto termina aquí. Mañana buscas otro trabajo». Salí de allí con el alma hecha jirones, la lluvia mezclándose con lágrimas en mi cara. Caminé por el barrio del Pópulo, donde las casas se apiñan como secretos, y me detuve en una iglesia abierta, San Felipe Neri, buscando consuelo en los bancos fríos. ¿Por qué él? ¿Por qué este hombre que coleccionaba rechazos como trofeos? Recordé las veces que lo vi en el carnaval, disfrazado de pirata con una máscara que ocultaba todo, bailando con extraños pero nunca conmigo. Yo era invisible, el asistente leal, el que cargaba sus cafés y sus silencios. Los días siguientes fueron una agonía lenta. Seguí yendo a la oficina, porque ¿de dónde más? Él me asignaba tareas mínimas, como archivar papeles antiguos, y yo obedecía con la cabeza gacha, sintiendo su mirada como un peso en la nuca. La ciudad parecía conspirar. En el mercado de la abastería, oí a dos mujeres chismear sobre el maricón de la agencia, y supe que el rumor había volado como gaviotas. Mi madre llamó esa semana, preocupada por mi voz ronca: «¿Estás enfermo, hijo? ¿O es otra de tus tonterías?». Le mentí, como siempre, pero el nudo en la garganta creció. El de Nenén se acumulaba en detalles: el café que se enfriaba sin que él lo tocara, las reuniones donde yo era un fantasma, las noches en que Paco, mi roommate, traía chicas a casa y yo me encerraba en el baño, masturbándome con la imagen de Álvaro, odiándome después. Era una rutina de erosión, como las olas que desgastan las murallas de la Alameda Apodaca. Empecé a beber solo, en bares de marineros donde nadie pregunta, y a escribirle mensajes que borraba antes de enviar: «Te extraño como al aire que me falta». Una noche, después de un turno eterno, lo seguí. No sé por qué, quizás la desesperación es ciega. Lo vi entrar en un club discreto en la calle ancha, un lugar de luces bajas y música flamenca que oculta más de lo que revela.
Me quedé afuera, el corazón martilleando, imaginando qué hacía allí, buscaba lo mismo que yo, un cuerpo para olvidar. Entré al fin, el humo espeso como mi culpa, y lo vi en una esquina, hablando con un hombre de barba recortada. No bailaban, no se tocaban, solo hablaban, pero esa intimidad me destrozó. Salí corriendo, tropezando con borrachos, y vomité en un callejón, no por alcohol, sino por celos que me quemaban vivo. Al día siguiente, en la oficina, no pude contenerme. Álvaro, ¿quién era él? La pregunta salió como un disparo, y él se congeló, el bolígrafo cayendo de su mano. No es de tu incumbencia. Pero yo insistí, la rabia brotando como sangre, después de lo que te dije, ¿crees que puedo fingir que no me importas? Él se levantó, la silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Tú no entiendes nada, Víctor. Mi vida no es tuya para diseccionar. Y en ese momento, vi el dolor en sus ojos, no frialdad, un abismo propio, un secreto que guardaba más profundo que el mío. No supe entonces qué era, pero el aire entre nosotros se cargó de electricidad, como antes de una tormenta en el estrecho. Seguí trabajando, pero ahora con una chispa de esperanza traicionera, quizás no era rechazo total, sino miedo. Pasé las semanas siguientes en esa cuerda floja, sirviéndole el almuerzo en silencio, organizando sus viajes a Sevilla con manos temblorosas, soñando con que un día me tocara el hombro y dijera hablemos. Pero el destino en Cádiz no es amable, te da con la arena en los ojos. Y el golpe vino de donde menos lo esperaba, mi propia familia. Mi hermano menor, Javier, llegó de sorpresa un fin de semana, con su mujer embarazada y esa sonrisa de quien ha conquistado el mundo heterosexual. Venía de Madrid, donde trabajaba en un banco, y se hospedó en mi piso, llenándolo de risas y olores a paella casera que Paco cocinó para impresionar. Víctor, estás más flaco, ¿eh? No comes, dijo, palmeándome la espalda mientras mi cuñada asentía con ojos curiosos. No sabían nada de mí, o fingían no saber, en las cenas familiares, el tema de mi soltería era un elefante que todos ignoraban. Cenamos en la terraza, con vistas al mar que brillaba bajo la luna llena, y el vino gaditano soltó lenguas. Javier, ya con 3 copas, empezó con sus chistes, en el banco hay un tío que es como tú, siempre solo. Dice que espera al príncipe azul, jaja. Risas forzadas, y yo tragué saliva, el nudo apretándose. Paco, bendito, cambió de tema a los peces del día, pero el daño estaba hecho. Esa noche, solo en mi habitación, oí a Javier susurrar a su mujer, ¿crees que Víctor es? Ya sabes. El silencio que siguió fue peor que una confirmación. Al día siguiente, Javier me acorraló en la cocina mientras preparaba café. Hermano, háblame claro. ¿Estás con alguien? Mamá se preocupa. Su tono era de hermano mayor fingido, pero vi la sospecha en sus ojos, la misma que mi padre tenía cuando me pillaba con libros de poesía en lugar de fútbol. Le dije la verdad a medias, hay alguien en el trabajo, pero es complicado. Él insistió, ¿hombre o mujer? El aire se espesó, y yo, harto del silencio familiar, solté, hombre, Javier. Soy gay. Y amo a mi jefe. Se quedó mudo, la taza temblando en su mano. Luego, la decepción, joder, Víctor, ¿por qué no lo dijiste antes? Papá se va a morir de un infarto. No era ira, sino lástima, esa piedad que corta más que un cuchillo. Llamó a mis padres esa misma tarde, sin mi permiso, y el teléfono sonó como una sentencia. Mi madre lloró, hijo, ¿qué hemos hecho mal? Reza, por favor, esto es pecado. Mi padre gruñó, no vuelvas a casa hasta que lo arregles. Colgué, el mundo girando, y salí a correr por la playa de Santa María del Mar, las olas rugiendo mi rabia. En la oficina, el peso se multiplicó. Álvaro notó mi palidez, mis errores en los informes, pero no preguntó, solo dejó una nota, tómate el día. Fue su forma de compasión, fría como siempre, pero yo lo interpreté como rechazo definitivo. Empecé a buscar trabajos en Sevilla, en apps que prometían oportunidades inclusivas, pero cada CV enviado era una puñalada. ¿Quién querría a un asistente con el corazón roto escrito en la cara? El DNN llegó a su pico en una junta con clientes. Estábamos en la sala, yo proyectando slides, cuando un socio, un tipo de Málaga con acento grueso, soltó, oye, Álvaro, tu chico aquí parece distraído.
¿Problemas en el paraíso? Risas, y yo sentí la sangre hervir. Álvaro intervino seco, Víctor es el mejor que tengo. Fin del tema. Pero después, en el pasillo, me dijo, contrólate. Esto no es personal. ¿No lo era? Para mí, todo lo era. Noches de insomnio, caminando por el Torre Tavira, subiendo a la cámara oscura para ver la ciudad proyectada como un sueño roto. Soñaba con Álvaro, nos besábamos en las murallas, sus manos frías calentándose en mi piel, pero despertaba solo, con el eco de las campanas de la catedral. Paco intentó ayudarme, trayendo un amigo del puerto, un moreno de ojos verdes llamado Diego, pero lo rechacé, nadie podía llenar ese vacío. Entonces, el VKCH me explotó en algo tangible. Encontré, por accidente, un viejo álbum en el cajón de Álvaro, olvidado durante una limpieza. Fotos del joven, en Madrid, abrazado a un hombre de sonrisa amplia, su ex, supuse. Pero había una carta arrugada, en tinta desvaída: Álvaro, tu familia me odia. No puedo más con los silencios, las miradas. Me voy. Firmado por Miguel. Ahí estaba, su propia herida, un amor perdido por la presión social, la frialdad como armadura forjada en dolor. No se lo dije, pero lo entendí todo. Él no me rechazaba a mí, rechazaba el riesgo de volver a sangrar. Guardé el álbum, pero el conocimiento me carcomía, como la sal al metal. Seguí en la oficina, sirviendo de puente invisible, pero ahora con empatía mezclada al deseo, quería sanarlo, aunque me matara. Semanas después, en una feria de verano en el Falla, lo vi solo, bebiendo en una caseta. Me acerqué, el bullicio de chirigotas ahogando mi pulso. Álvaro, hablemos de verdad. Él me miró, el sombrero cordobés ladeado, y por primera vez, vi vulnerabilidad, no aquí, Víctor. No ahora. Pero yo insistí, la música flamenca impulsándome, sé lo de Miguel. Sé por qué eres así. Su rostro se descompuso, y en ese instante, el muro se resquebrajó. La feria se convirtió en un torbellino de colores y gritos, pero para nosotros, fue el epicentro de una tormenta privada. Álvaro me arrastró a una calle lateral, lejos de las luces y el jaleo, donde el olor a churros se mezclaba con el mar. ¿Cómo sabes eso?, siseó, su aliento a anís. Yo se lo conté, el álbum, la carta, mi propia búsqueda desesperada de respuestas. Él se apoyó en una pared encalada, la cabeza baja, y por primera vez lo vi pequeño, no el jefe intocable, sino un hombre roto por el peso de sus fantasmas. Miguel fue mi todo, murmuró al fin, la voz quebrada como cristal. Nos conocimos en la facultad, en Madrid. Éramos jóvenes, tontos, creíamos que el amor vencía a las familias católicas y a la España de los 90. Habló despacio, las palabras saliendo como confesiones en un confesionario, como sus padres lo desterraron cuando lo pillaron, como Miguel aguantó un año de visitas secretas y llamadas a medianoche, hasta que el silencio familiar lo ahogó. Se fue a Barcelona, con otro. ¿Y yo? Me endurecí. Vine a Cádiz para empezar de cero, pero el pasado se pega como la cal a las paredes. Yo escuchaba, el corazón latiendo al ritmo de una farola parpadeante, y sentí no solo deseo, sino compasión profunda. Por eso me evitas, dije suave. Porque te recuerdo lo que perdiste. Él levantó la vista, ojos grises nublados, sí. Y no. Tú eres diferente, Víctor. Eres puro. No mereces mi mierda. Ese puro me desarmó, era el primer halago disfrazado de rechazo, y lloré allí, en esa callejuela, con la feria rugiendo de fondo. Volvimos a la oficina como si nada, pero el aire había cambiado, toques accidentales al pasar papeles, miradas que duraban un segundo de más. Él empezó a invitarme a almuerzos en el parador, hablando de todo menos de nosotros, del atún rojo de la almadraba, de las procesiones de la Semana Santa que tanto amaba. Yo flotaba en esa ilusión, ignorando las grietas, sus llamadas nocturnas a números desconocidos, su forma de apartarse cuando Paco nos veía juntos en un bar. El turning point llegó en una noche de levante, viento caliente que trae locuras. Habíamos trabajado hasta tarde en una propuesta para un festival en el Castillo de San Sebastián, y el agotamiento nos dejó solos en la terraza de la oficina, con Cádiz extendida como un tapiz luminoso. Brindamos con cervezas frías, y el alcohol aflojó lo que la feria había tensado. Víctor, ¿por qué yo?,
preguntó de repente, su rodilla rozando la mía. Le hablé de mi vida, los rechazos en Jerez, las apps que prometían conexión pero daban vacío, como él era el primero que me hacía sentir visto, no solo deseado. Se inclinó entonces, y nos besamos. Fue torpe al principio, labios secos chocando como olas en rompeolas, pero luego se profundizó, sus manos en mi nuca, mi cuerpo presionando contra el suyo, el sabor a cerveza y sal. El mundo se redujo a ese beso, a su gemido ahogado cuando le mordí el labio. Pero duró poco, se apartó jadeando, ojos llenos de pánico. No puedo. No otra vez. Y se fue, dejándome allí, con el viento azotando mi soledad amplificada. Caí en picada. Los días siguientes fueron un infierno, no dormía, no comía, vagaba por la playa de la Gaviota como un zombi, las olas lamiendo mis pies inertes. En la oficina, él me evitaba de nuevo, pero peor, con culpa en los ojos, como si el beso fuera un crimen. Yo me volvía invisible, errores en el trabajo acumulándose, hasta que un cliente se quejó y Álvaro me reprendió delante de todos: concéntrate, Víctor. Esto no es un juego. Las palabras dolieron como bofetadas, y salí corriendo, lágrimas cegándome. Llegué a casa y me derrumbé en el suelo del baño, el azulejo frío contra mi mejilla. Telit, no ira, no tristeza, solo un vacío que succionaba todo. Llamé a Javier, sollozando, todo se ha ido a la mierda. Él vino esa noche, en tren express, y me abrazó mientras yo vomitaba verdades, el beso, el rechazo, la familia que me repudiaba. Eres mi hermano, joder, dijo, y por primera vez, sentí un hilo de apoyo en esa telaraña de rechazos. Pero el fondo era más hondo. Encontré una botella de ron en el armario y bebí hasta el amanecer, viendo vídeos de Cádiz en carnaval, envidiando la libertad de los disfraces. Álvaro me mandó un email: lo siento. No estoy listo. Lo borré, pero el daño estaba hecho, mi amor se había convertido en veneno, y yo, en su recipiente. El silencio duró una semana, un limbo donde el deseo se pudría en odio a mí mismo. Pasé por el club donde lo vi antes, buscando olvido en brazos ajenos, pero solo encontré náuseas. Diego, el amigo de Paco, me encontró allí y me llevó a casa, murmurando: no vales esto, Víctor. Y tenía razón, pero el dolor era un mar que me cubría, y nadar parecía imposible. Hasta que el destino, caprichoso como el viento gaditano, me empujó al borde. El borde llegó en forma de una oferta de trabajo en Sevilla, una agencia grande, diversa, con promesas de cultura inclusiva en el anuncio. La entrevisté por Zoom desde un café en la Plaza de las Flores, con geranios rojos sangrando en las macetas como mi corazón. Me ofrecieron el puesto al instante: necesitamos gente como tú, Víctor. ¿Auténtica? ¿Auténtica? La palabra me quemó. ¿Era eso yo, después de meses fingiendo normalidad? Se lo conté a Álvaro en una reunión rutinaria, esperando. ¿Qué? ¿Que me pidiera quedarme? Él asintió, impasible: es lo mejor. Te daré una buena recomendación. Ni un atisbo de emoción, solo pragmatismo. Salí de allí y rompí a llorar en el ascensor, el espejo reflejando un rostro demacrado que apenas reconocía. Esa noche, empaqué mi vida en 2 maletas, fotos de Cádiz, el álbum de Álvaro que había robado por impulso, ropa que olía a mar y a él. La despedida fue un circo cruel. El equipo organizó una cena en el Faro de Cádiz, langostinos y albariño fluyendo, y todos brindaron por mi nuevo capítulo. Álvaro llegó tarde, con una corbata floja que lo hacía humano por un segundo. Me apartó a un lado, en el balcón con vistas al faro parpadeante: Víctor, no te vayas así. Hablemos. Pero yo, harto de migajas, exploté: hablar. Ahora quieres hablar, después de besarme y huir como un cobarde. La voz se me quebró, pero seguí, el viento querín mis palabras al mar: te amé, Álvaro. No a tu coraza, sino al hombre debajo. Pero tú. Tú prefieres la soledad a arriesgarte. Miguel te rompió, y yo pago el precio. Él palideció, la copa temblando: no es tan simple. Mi familia. Aún me llaman, me juzgan. Si salgo con alguien como tú, me destrozarán de nuevo. Y ahí estaba, no era yo, era su miedo, heredado de una España que había cambiado en papeles pero no en almas. El clímax no fue un grito ni un puñetazo, fue mi silencio, largo y pesado como una procesión en silencio.
Lo miré a los ojos, viendo el abismo mutuo, y dije lo que nunca había dicho: me voy porque merezco más que tus sombras. No te odio, Álvaro. Solo me elijo a mí. Le di la espalda, el faro iluminando mi salida, y crucé la puerta sin mirar atrás. El equipo aplaudió mi discurso improvisado sobre nuevos horizontes, pero solo Paco vio las lágrimas en mis ojos. Sevilla me recibió con lluvia fina y avenidas anchas, un contraste con las callejuelas apretadas de Cádiz. Alquilé un piso en Triana, cerca del río, y empecé en la agencia, reuniones con creativos que hablaban de diversidad sin ironía, un jefe que me dio la mano y dijo: bienvenido, familia. Pero el vacío persistía, las noches las pasaba en bares de flamenco, bailando con extraños para ahogar el eco de su voz. Álvaro me escribió una semana después: te extraño en la oficina. ¿Y a ti? Lo leí en un puente sobre el Guadalquivir, el agua turbia reflejando mi confusión. Respondí: encuentra tu luz, Álvaro. Yo encontré la mía. Bloqueé su número, no por rencor, sino por supervivencia. Javier vino a visitarme, con mi madre de la mano esta vez. Ella lloró, me abrazó: hijo, solo quiero verte feliz. No era aceptación total, pero era un paso, y en Sevilla, con sus puentes que unen orillas, lo tomé como victoria. El cao trao se extendió en detalles: un fin de semana en el Pride de Sevilla, donde bailé bajo banderas arcoíris, sintiendo por primera vez el cuerpo ligero, no encadenado. Conocí a un diseñador, Mateo, de ojos cálidos y risa fácil. No era amor, pero era posibilidad, un bálsamo para heridas frescas. Álvaro, meanwhile, pagaba su precio. Paco me contó, en una llamada ebria, que lo había visto en un bar, solo, bebiendo hasta caer, murmurando mi nombre a extraños. No busqué venganza, el karma en esta tierra es el mar, que da y quita sin piedad. Pero saber que mi partida lo había tocado, que mi verdad había agrietado su armadura, era un cierre amargo dulce. Empecé a escribir, un blog anónimo sobre amores prohibidos en Andalucía, y las palabras fluían como el río, crudas, reales, llenas de la sal de Cádiz que aún llevaba en las venas. Los meses en Sevilla se convirtieron en rutina sanadora: mañanas de café en la Plaza de España, tardes de brainstorming con un equipo que me veía no como el gay, sino como Víctor, el tipo con ideas afiladas. Mateo se volvió un hábito: cenas en su ático con vistas al Alcázar, besos que no pedían disculpas, sexo que era juego, no batalla. Eres libre ahora, me dijo una noche, trazando mapas en mi espalda con los dedos. Y lo era, pero la libertad sabe a pérdida al principio, como el primer sorbo de agua después de la sed. Cádiz me llamaba en sueños, las murallas al amanecer, el olor a jazmín en los patios, y Álvaro, siempre Álvaro, un fantasma que se desvanecía pero dejaba rastro. Un día, en un congreso de marketing en Málaga, lo vi, en el lobby del hotel, hablando con un cliente, su traje impecable pero los ojos hundidos, como si el mar lo hubiera erosionado. Nuestras miradas se cruzaron, y el tiempo se detuvo. Él sonrió, triste, y yo asentí, un adiós silencioso. Hablamos después, en la terraza con vistas a la Costa del Sol. Te ves bien, dijo, y era verdad, el peso se había ido, dejando espacio para algo nuevo. Le conté de Sevilla, de Mateo, de cómo había aprendido a amarme sin condiciones. Él escuchó, fumando un cigarro que temblaba en su mano. Después de ti, busqué ayuda. Terapia, aquí en el sur. Miguel. Volví a contactarlo, pero era tarde. Ahora solo trato de no huir. Su voz era suave, vulnerable, y vi al hombre que podía haber amado si el timín fuera otro. No hubo reconciliación dramática, solo honestidad. Te quise de verdad, admití. Y yo a ti, Víctor. Pero el miedo ganó. Nos abrazamos, breve como una ola que besa la arena y se va, y nos separamos con promesas de quizás algún día. Él volvió a Cádiz, yo a Sevilla, pero algo había sanado. No éramos amantes, pero éramos sobrevivientes, marcados por la misma marea. El año cerró con Navidad en Jerez, mi familia reunida en la casa de la infancia. Mi padre me dio la mano: torpe, hijo, sea lo que sea, eres nuestro. No era orgullo, pero era paz. Madre cocinó escabeche, y Javier brindó por el valiente de la familia. Volví a Sevilla con el corazón más ligero, y en Nochevieja, bailé en las calles con Mateo y amigos, fuegos artificiales estallando como confesiones libres. Ahora, miro al Guadalquivir desde mi balcón, y Cádiz es un recuerdo luminoso, no una herida.
Álvaro me escribe a veces, mensajes sobre campañas o el carnaval, y respondo con calidez distante. El amor, aprendí, no es posesión, es el coraje de soltar. Y en esta España de sol y sombras, donde el viento del estrecho lleva secretos al olvido, yo elijo caminar erguido, con el mar a mis pies y el futuro abierto como un horizonte sin fin. ¿Y si el amor regresa? Entonces, lo recibiré despierto, no ciego. Porque al final, la verdadera confesión no es decir, te quiero, sino me quiero. Y eso, en la quietud de una mañana sevillana, es la victoria más dulce.